Salam, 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 salam. Viewers, let's watch this video. N na moolu de, tooɲaa, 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 faamoo keta le. Bari ka a fo ali ye doroŋ ko m murunta naŋ ne, bii nak muŋ ne be keeriŋ? Billahi wallahi tallahi te Busa Gold. Astaghfirullah. N na moolu, dukori, ali n soŋ ŋa n na jiikandoo miŋ foloo baŋ, ŋa continuer. Lanna tamboo maŋ beteyaa de. Bari n ko, nte la ɲininkaari foloo miŋ ti, nte ka miŋ je teŋ, fo ɲiŋ te Fula Gangsta ti baŋ? Muŋ na ali joke ali kuŋolu kono? Kaatu ŋa a je le ko ɲiŋ waatindiŋo kono, i dunta daa wo daa Fula Gangsta, Fula Gangsta, m maŋ a noo fo kunuŋ n dunta Facebook, ŋa a tara What's on Gambia ye a saki. La ilaha illallah. Nte Figo Mane ye a loŋ wo le to ko tooɲaa, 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 kuu le be taama kaŋ bankoo kaŋ m maŋ miŋ kalamuta. Kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nana wo moyi? Bari n na moolu, saayiŋ ɲininkaaroo be daamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko. Fula Gangsta, i ye ɲiŋ track je le? Yeah. Fula Gangsta, i lamoyi baake de, ɲiŋ mu track le ti miŋ ye a loŋ ko. Ite le ɲiŋ track laa? Yeah. Ɲiŋ track la kuwo firiŋ n ɲa baŋ? Because ɲiŋ track jaakaloo warata. Ate Fula Gangsta faŋo ye a loŋ ne ko ɲiŋ track jaakaloo warata le. Kaatu biriŋ nte ŋa a moyi a ko billahi wallahi tallahi nte mu Caggoo le ti. No, n na moolu, wo ye n jaahali le. Saayiŋ, ali faŋo ye tooɲaa fo doroŋ, ɲiŋ track, a jaakaloo warata le baŋ fo a maŋ wara? I la ɲiŋ track jaakaloo warata baake. Moo jamaa maŋ ɲiŋ fahaamuyaa. Nte faŋ maŋ a fahaamu. Kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nana wo moyi? Ɲininkaaroo be daamiŋ, ite maŋ a fahaamu daamiŋ Fula Gangsta, jumaa le be a fahaamu la? Nte faŋo ye a loŋ ne ko ite maŋ a fahaamu. I ye a loŋ niŋ m be tooɲaa fo la moo ye. Billahi, Fula Gangsta mii, waroŋ namaa jege rek. Roof ko mbéj ba mu daanu ci suuf. Hey! N ka taa toŋe. Kaatu n na moolu, ate ɲiŋ Fula Gangsta, niŋ i ye a jiibee faŋo, a ye kuwolu kumaasee ɲaamiŋ. Kabiriŋ i ye Lemuna kumoo laa, i bota wo to, i pirikati, i jompita, i ye Caggoo laa. I bota wo to, i naata i ye Condom laa. Ɲiŋ te maloo niŋ maasiiboo ti baŋ? Miŋ faŋo ganaa naata n jaahali, a la ɲiŋ Condom, a maŋ daŋ wo to de, Sultan, a fo i ye baŋ. Ok, after Condom, i naata i ye track doo laa, wo le faŋo garaawuta Condom ti. I ko Naanaŋ Suutoo. Yeah. Wo fanaŋ na video be jaŋ. Hani Sultan ate haɲi la ka bala wo la, a be baŋ na doroŋ m be a samba la VAR. Waa, dégg ngeen man Figo Mané mii, Figo, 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 Figo. Anduŋ miŋ naata n jaahali, niŋ i ye a la Caggoo misigoo jiibee, ŋa a loŋ doolu be jee, ali si a fo Figo, ite fo ko i ye a duet le. Sultan, a laa baŋ, a laa baŋ, a laa. Let's watch this video. Billahi wallahi tallahi nte mu Caggoo le ti. Yeah. I ko kiliŋ, fula, saba, i bee mu Caggoo le ti. Yeah. I teerimaalu, i ko moo bee mu Caggoo le ti. Yeah, n na boysolu. Fo tooɲaa tooɲaa ite mu Caggoo le ti? N ka caggayaa ke le. Astaghfirullah. Ali m batu de, m maŋ a moyi kuu de, a ka munta a ka a fo le ko a ka caggayaa ke le. Yeah, n mu Caggoo le ti. I ka muŋ ne je le, n mu Caggoo le ti, yeah, n ka a ke le. La ilaha illallah. Ok, ŋa wo to moyi le, bari saayiŋ miŋ naata n jaahali, wo le i la wo misiki doo, i ka a fo sunkutindiŋo ye daamiŋ to ko niŋ i bi naa. Naanaŋ Suutoo. Fo i la family la, a ye naa tili buloo. A ye naa suutoo, wo le koyita. La ilaha illallah. Ko niŋ ŋa i moyi, wo le mu ko a ye naa naŋ suutoo, wo le koyita. A be a tara la moolu be i la. Paa bi meeroo. Saayiŋ, m be miŋ ke la wo le mu ko m batu ŋa silence-oo taa. I ye misikoo ɲiŋ laa, ŋa a lamoyi baake baŋ. Niŋ i bi naa naŋ saayiŋ, naa naŋ suutoo, a bula fo n na moo bee ye siinoo. La ŋa n na radio volume lafaa. Ite ye a loŋ ne ɲaadii le, ɲiŋ kepee naata buŋo kono, i ye a loŋ i maŋ lafi neeboolu fo ko i ye a moyi miŋ be keeriŋ. I maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. Ite le ye a loŋ moo bee ti. Yéen de, non. N na moolu, nte de Fula Gangsta la kuwo tooɲaa tooɲaa a ye n jaahali le, bari saayiŋ ɲininkaaroo be daamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko. Let's take a look at ite bota community meŋ to. I ye a loŋ niŋ m be tooɲaa fo la moo ye. Fo i niŋ moolu buka beŋ, like alifaalu, ka a yitandi i la ko, bari i be ɲiŋ siloo meŋ kaŋ, i ka music siifaa meŋ kaŋ, a maŋ ke music kende ti, a bula. Wo siifaalu ka ne i la fo i buka ne? A baraka baake Sultan, ɲiŋ questionoo diyaata n ye baake. Anduŋ ŋa a loŋ ne a be a jaabi la a ɲaama le. No, a buka naa yaa, because alifaalu buka n na musicolu lamoyi. Dogi. Niŋ wo nte n na i tuloo teyi fo i boŋ. Fula Gangsta, niŋ ŋa i moyi, wo le mu ko. Nte la musicolu, n ka a laa boolu niŋ kepeelu niŋ youth manolu streetolu kaŋ. Astaghfirullah. Niŋ ŋa i moyi, wo le mu ko a ka munta i lafita a fo la le ko i la misikoo alifaa daa ti jee. Bari fanaŋ Fula Gangsta, est-ce que i ye a loŋ ne ko alifaa doolu si taa noo YouTube le pour que i la misikoo jiibee? Misikoo, alifaa miŋ taata YouTube, a taata n na misikoo jiibee, ate le n tooɲee. Niŋ ŋa i moyi, a ka munta ite ye a je wo le ɲaama. I ye a loŋ niŋ m be tooɲaa fo la moo ye. No, n na moolu, ate le ye i batu doroŋ, ali a doomaŋ doomaŋ, Fula Gangsta, a ka munta ite ye a je wo le ɲaama, right? Yeah. Lanna tamboo maŋ beteyaa de. Waaw, ok, nte Figo de, tooɲaa tooɲaa, m maŋ problème soto a la de. Bari a senkaŋ baŋ, alifaalu ye i moyi baŋ? Alifaa miŋ tara YouTube, a tara n na music-o jiibee, ate le ye n tooɲee. Yeah. Because m buka taa a fo alifaalu ye ali taa n na music-olu lamoyi. Ah, my dear, you're not confused, you're an idiot. I'm telling you. Bari saayiŋ, Fula Gangsta, nte la yaamaroo mu miŋ ti, est-ce que i te a try la doroŋ i ka alifaa music-o laa? Alifaalu music-olu, n ka a laa le nuŋ. Bari alifaalu faŋo buka soŋ ka n na music-olu lamoyi. Niŋ ŋa i moyi, a ka munta i lafita a fo la le ko positive one-olu, i ka wolu le joloŋ nuŋ. Positive songs, I send good messages. But alifaalu faŋo buka lafi ka a lamoyi, m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ ne. Muŋ ne saatee siifaa miŋ ti, fo i ye ntolu daŋka le baŋ, nte maŋ a loŋ. Aha, you see, this is the problem. Ali ye a je le, kuwolu taata teŋ ne. Ɲiŋ te maloo niŋ masiiboo ti baŋ? Gambia la, ali ɲaalu yele. Bari saayiŋ Fula Gangsta, miŋ ye n jaahali, muŋ ne ye a tinna i ye wo track-olu bula, i dunta ɲiŋ doolu kono, i ye ɲiŋ doolu laa? Ɲiŋ track-o, just comme ŋa ɲiŋ track-o laa le, because m bataata moolu bulu le. I bataata moolu bulu le, comme ɲaadii, moo to faham de. Like, I'm tired. Boy, boy, lamoyi baŋ, m bataata niŋ I'm tired, a bee kiliŋ, m maŋ karaŋ ɲaa wo ɲaa, ŋa wo loŋ ne, ɲaadii m be wo le ma. 6 years m be game-o kono le, you know, m be good music-olu laa kaŋ, m be positive music-olu laa kaŋ. Ok, ok, ŋa wo to moyi le, bari saayiŋ, wo naata labaŋ ɲaadii le? Bari m buka moolu la attention-o soto. N ka cuunoolu faŋo upload YouTube la, ka tara jee 1 year. A buka tambi noo 100 view faŋo la. This man! Nte Figo Mane de, ŋa a loŋ ne i ye cuunoo upload daa wo daa YouTube, sanji muumee a maŋ tambi 100 la, moo bee ɲanta a loŋ na le ko. It's a problem. It's a problem. Saayiŋ nak, n na moolu, ɲininkaaroo be daamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko. Niŋ n naata ŋa ɲiŋ kuwolu bee jiibee. Fula Gangsta, i la wo music doolu minnu tambita nuŋ, est-ce que i ka moolu advice le baŋ? N ka moolu over advice faŋo puru i ye kuu kendoolu ke. But nobody wanna listen. Voilà. Pata pata don kay faya. Niŋ ŋa i moyi, a ka munta i ka a fo le ko i ye i advice le, i maŋ i moyi, saayiŋ i naata jaŋ, i ka diyaamu. N na haaji ti jee. Gambia. Ali kana a fo ali be moolu yabila, ali ka moolu la kumoo moyi le. Ndeysaan, you see, this is Gambia. Niŋ moolu ka diyaamu ali ye, ali buka moolu danku. You see, this is the problem. I've tried my best to reach out to people, but nobody is responding back. Nobody wanna listen to me. You see, ɲiŋ bankoo niŋ moolu ka diyaamu ali ye, ali buka soŋ moolu lamoyi la. So bii moo wo moo Fula Gangsta, Fula Gangsta. Ali ali la problème-o samba. Lii laa am pour wax leen. Doo leen ko nanguwee, salaam. Doo leen ko nanguwut, comme Figo Mane nu mu ko waxee, salaam, salaam, salaam.